Aṭas imanaɣen iqdimen neɣ imjahden i d-yerzan ass n ttlata 23 cutamber 2014 ar usalay n Medduḥa neɣ lmusée n Medduḥa i temdint n Tizi Wezzu akken ad ḥeḍren yiwet n tejmilt i yuɣalen i yiwen deg yerfiqen-nsen, wakini d Ṣeddiqi Ṭeyyeb, iwumi ssawalen le commandant Ccix Ṭeyyeb. Le commandant Ccix Ṭeyyeb yella d yiwen gar yimḍebbren ɛlayen ar tama n lkulunel Muḥend Ulaḥaǧ di lwilaya tis tlata n tegrawla n tmurt n Lezzayer. Yella uqbel aya gar imeɣnasen imezwura deg umussu aɣelnaw azzayri neɣ le Mouvement National Algérien, akked iɣenni di tegrawla n umenzu n nuvember 54. Commandant Ccix Ṭeyyeb, ad t-irḥem Rebbi bi reḥmatillah, d lɛebd yellan mucam, d lɛebd yellan meɛruf, d amuǧahed, d ḍabbaṭ. Ɛla kulli ḥal, i lwilaya talita, yekcem-d di Tunes i 56 ar dagi, yeṭṭef lmes'uliyat armi d asmi yessaweḍ d rraid, d lkumandan n lwilaya n ṛṛuɛ. Ɛla kulli ḥal, ma d Ccix Ṭeyyeb meɛruf. Qqaren-as Ccix d'abord, baba-s d limam, netta d limam. Syin yella d amunaḍir i le Mouvement National, ikcem-d ar le Front de Libération Nationale. Hadi hiya. Lmuɛamalat-ines akkit d wiyiḍ, amek i? Lmuɛamalat-ines d asiyasi, d aɛeskar, ixdem-itent akk. Voilà, ulac ara d-nini, ad d-nini kan grosso modo. Deg wawal i d-wwin i temlilit-agini, di tejmilt-agini, iban-d akken t-id-yenna yiwen, ar ass-a, isem n lkumandan Ccix Ṭeyyeb ur t-fkan ara i ḥedd iberdan neɣ i ḥedd imekwan di lwilaya n Tizi Wezzu, ɣas akken yuli wazal-is di tegrawla n tmurt n Lezzayer. Donc, ass am ass-agini, d acu ara ɣ-d-tiniḍ i tejmilt-agini i yerran i Ccix Ṭeyyeb? Tajmilt-agi n Ccix Ṭeyyeb, tagi i tamezwarut, ad présenter iman-iw, nekk c'est Monsieur Ǧuzi Meẓyan, président de l'association des fils et filles de chahids de la wilaya de Tizi Ouzou et pupilles de la nation. I tazwara, tajmilt-agi, ad nerr tajmilt i Lḥaǧ Ṭeyyeb-agi, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-nernu yiwet d yelli-s i yewwḍen leɛfu Rebbi ussan-agi iɛeddan, attan yelli-s tinna, tettekki akk i la préparation, yewweḍ-d wass i la texdem akk bac ad tili i wass-agi ad teḥḍer, Allah ɣaleb, u ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi. Lḥaǧ Ṭeyyeb, acuɣer nekkini teswiɛt-nni, asmi nɣan imawlan-nneɣ, ẓriɣ nekkni les pupilles de la nation, wwin-aɣ ɣer Lezzayer en 63, ur zmireɣ ad ttuɣ lxir-nni, netta i ɣ-accompagnin, yewwi-aɣ ɣer dinna, yefkan-iyi-d akk les cadeaux, rnan-iyi-d une équipe-nni, fkiɣ-t atan dagi ar lmusée. Lḥaǧ Ṭeyyeb ssneɣ-t, asmi lliɣ d lmir nekki, aṭas i yi-iɛawen. U Lḥaǧ Ṭeyyeb diɣen, aṭas i yettruḥun après, avant l'indépendance, i yerwan tfamit-nsen. Ma sɛiɣ un commandant, taddart kamel tenhewwal, u après l'indépendance, ttruḥun akk lɣaci ar ɣur-s, kra n win iruḥen i tmurt, ad yečč, ad isew, yessi-s, tameṭṭut-is, xeddment meḥsub H24. Lḥaǧ Ṭeyyeb, ur nezmir ara ad t-nettu, axaṭer iɛawen akk toute la région. Tella yiwet, nṭalab-itt i Rebbi, ad s-fken abɛaḍ iberdan dagini i Tizi Wezzu, neɣ abɛaḍ stade, neɣ ayen yeḍen, neɣ lycée abɛaḍ i la wilaya Tizi Wezzu, acuɣer? La wilaya de Sétif, tefka-yas boulevard. Alger, tefka-yas, nekkni i Tizi Wezzu, ur s-nefki ara. C'est un commandant qui a donné après et avant. U Lḥaǧ Ṭeyyeb, teẓram, c'est lui l'initiateur du projet de Tegma. Nniɣ-d même, il a pu acḥal iberdan akk, c'est le PC de la wilaya 3. C'est un projet qui dépasse les 200 milliards à l'époque. Ula din ad t-id-rnun amkan-is, parce que la wilaya 3, Lezzayer kamel, lgirra dinna i tettruḥ. Ur nezmir ara diɣen ad d-nini Lḥaǧ Ṭeyyeb ɣer ma nettu Muḥend Ulḥaǧ. Muḥend Ulḥaǧ, c'est le bras droit-ines, d netta i yellan. D annect-agi akk i f i d-nehḍer akk ass-agi-nni, nekkni meẓẓiyit, ur nlul ara i lgirra-nni, nehḍer-d kan le témoignage, lxir-is d ameqqran, yewweḍ-d ass-agi, nekk s aɣbel. Asmi t-id-ddreɣ, ddreɣ-d même i l'APO de Tizi Ouzou, malen hedreɣ-as les journaux, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u tagi d yelli-s n Lawiza, ass-agi-nni, d jeddi-m. D jeddi-s, Lḥaǧ Ṭeyyeb. D acu ara d-tiniḍ ṣṣifa akka imi d-yeǧǧa tameqqrant, yeɛni tettmektayeḍ-t-id yis? Je suis fière, je suis fière. Il était, iḥemmel les pauvres, iḥemmel Lezzayer, iḥemmel la famille-ines, enfin, c'est ça que j'ai le plus dans ma tête, c'est le fait qu'il nous a inculqué même ça pour l'amour du pays. ur iḥemmel ara racisme, ur iḥemmel ara akk le régionalisme-agi, ur iḥemmel ara. Et il nous a inculqué, la preuve, la famille-inu akk, il y a un mélange de tout, il y a un mélange d'arabe, il y a un mélange de kabyle, il y a amrabeḍ, aqbayli. Il voulait pas, il voulait ad yekkes absolument akk annect-agi. Et c'est ça, il a combattu, il a lutté pour ça, et je pense qu'il a réussi, quelque part il a réussi. Voilà, c'est ce que je peux dire. Tanemmirt. Asmi diɣ tella yiwet d tameqqrant, asmi d-yebded Dda Ɛebdelaziz Butefliqa en 2008. Ulac win yekkren i izemren ad d-yini taswiɛt-nni, Neḥneḥ n'est pas moudjahid. Le seul i d-yekkren qui a eu le courage, même azekka-nni les presses, les télévisions akk, wamma akk i d-iɛedda win yezmer lḥal akk, le seul qui a le courage, le commandant Lḥaǧ Ṭeyyeb. Awal-iw ar dagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Merci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nernu kan ad d-nini, Ṣeddiqi Ṭeyyeb, neɣ le commandant Ccix Ṭeyyeb, i ilulen ass n 18 Tubeṛ 1919 deg At Buhini, i tama Iɛekkuren, icudden ar Ukeffadu akken neẓra, yewweḍ leɛfu Rebbi 15 iseggasen ayagi, ass am ass-a, 23 cutamber 1999, u yettwanḍel di tmeqbert di Lɛaliya, di temdint n Lezzayer tamaneɣt. Ad nernu kan diɣen ad d-nini, tajmilt-agi d tagnit anda yiwen imḍebbren ɛlayen n tuddsa neɣ l'organisation n yimjahden i d-yerzan di Lezzayer, neɣ l'ONM, yenna-d akken ddewla ur sen-tefki ara ttawilat akken ad ɛiwnen ajerred umezruy n tmurt n Lezzayer, d ayen i yesteɣreb deg wawal-is. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.